It's like reading my mind. It's magical. We're innovating at a scale like never before. Takes what you prompt it with and just runs with it. Everything is linked, everything is easy to use. We're accelerating how fast we can deliver solutions to our fans, to our business. It takes the hands-on time that the provider has to spend with the computer and puts that time back with the patient. It allows for the patient and doctor to be a patient and a doctor, like it used to be. It's fundamentally about amplifying what every person is able to do. This opens up the opportunity for that farmer, for that girl in the village who's trying to go to college, to find out what more can they do with their life.งาน Microsoft Build นะครับแล้วก็เปิดโดยคุณซัตยานาเดล่า Good morning. It's fantastic to see you all. Welcome to Build. All of those you made it here. It's fantastic to be back together physically and everyone joining online. These developer conferences are special times, special places to be, especially when platform shifts are in the air. I distinctly remember my first PDC in 1991, driving up 101 into Moscone Center, and my life changed after that developer conference. So it's exciting to be able to come back to Build 2023. ช่วงแรกเขาก็จะพูดไป sense of anticipation of something แสดงวิสัยทัศน์ครับ shifting around us as developers. พูดให้เคลิ้ม Put this in perspective. ช่วงแรกคือพูดให้เคลิ้ม I was reading Mitchell Waldrop's Dream Machine while I was playing with DV3, as GPT-4 was called then, DaVinci 3, and it just brought in perspective what this is all about. I think that concept of Dream Machine perhaps best communicates what we have really been doing over the last 70 years, right? All the way starting with what Vannevar Bush wrote in his most seminal paper, As We May Think, where he had all these concepts like associative memory, or what Licklider was the first one who even conceptualized the human-computer symbiosis, the mother of all demos, น่าจะพูดถึงปรากฏการณ์เปลี่ยนโลกต่างๆเนาะ 2007 Apple ออก iPhone เครื่องแรก 93 is when we had the Mosaic moment, then there was iPhone and the cloud. And all of these will be one continuous journey. And then, in fact, the other thing I've always loved is Jobs' description of computers as bicycles for the mind. It's sort of a beautiful metaphor. I think it captures the essence of what computing is. But then last November, we got an upgrade, right? We went from the bicycle to the steam engine with the launch of ChatGPT. It was like the mosaic moment for this generation of the AI platform. And now we look forward to, as developers, what น่าพยายามจะสื่อว่าปัจจุบันเนี่ยคือ ChatGPT เนี่ยน่าจะเป็นตัวเปลี่ยนวงการอะไรสักอย่างในปี 2022 and no better place to start than the actual developer stack, right? We as developers, how do we build is fundamentally changing. In fact, when I think about how we build, เขาน่าจะพูดถึงว่าวิวัฒนาการก็คือ2007นี่คือ iPhone ใช่ไหมเปลี่ยนวงการแล้วก็คือ2022ก็คือ ChatGPT
waiting for a day for your managed dev box to be set up. You have it in less than an hour. Microsoft DevBox what it does to you and Copilot X in terms of driving the overall โอ้ยคุณโอมิสวัสดีครับ which is what 54% or so up. คุณโอมิสวัสดีครับผม And then of course GitHub Actions and งานมันน่าจะเกี่ยวกับพวกdeveloper เป็นส่วนใหญ่อาจจะน่าเบื่อนิดนึงแต่ก็เป็นงานที่แบบเอาอะไรใหม่ๆมาให้ดูไม่ได้ develop จ๋าขนาดนั้นเนี่ยโค้ดสเคปโค้ดสเปซไม่ใช่GitHub Pilot to be able to stay on task is just so wonderful to see. So how we build software is radically different, but what we are going to build as developers is really the story of this developer conference. And what we build, we've been, it's not like I came in on January 1st and said, let's ไม่ใช่ว่าผมเข้ามา1 มกราแล้วก็ทำได้เลย It does feel like we're every week there is something new and ก็คือตอนนี้เขาก็น่าจะพูดเล่าไปตั้งแต่เรื่อยครับเล่าไปจากอดีตปัจจุบันซึ่งเป็นปกติในการเปิดงานอยู่ พูดบิ้วก็ชอบพูดบิ้ว when it comes to productivity, Copilot in Microsoft 365, Copilot in Viva, in business process, พูดบิ้วเหรอ it's the Copilot in Dynamics 365. When it comes to industry sort of workflows, what Nuance has done with DAX or the security Copilot, or the Copilot, of course, for the web in Bing and Edge. สำหรับ Microsoft นี่รู้สึกว่าไอ้ Copilot นี่จะเน้นมากเลยรู้สึกเขาจะใส่ไปหลายที่แล้วผมไม่อยากรู้ว่าเขาจะใส่เข้าไปใน Windows ป่ะ Are going to, as part of this developer conference, we're going to have 50 plus more announcements. But I want to highlight 5 of them. The first is we're bringing search grounding in Bing to ChatGPT. We are very excited about this. Yeah, you Bringing ก็ช่วยกันตบมือหน่อยนะครับผมไม่ตบมือกันเลย Look, ChatGPT is the most sort of fast-growing โค้ดเกมออกมาให้เล่นได้สักเกมก่อนไหม หมายถึงอย่ามีเกมติดบั๊กใช่ไหม เอาไปต่อนะครับอันนี้เขาพูดถึงอะไร bring to ChatGPT อ๋อ consumer app we've ever seen. And search grounding is very key feature, right? So that all the information is current and grounded by what you have from the crawl and the index. And so it's fantastic to see that. คือผมอาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องภาษาอังกฤษนะครับแต่ก็ดูรูปแล้วก็ฟังอันไหนพอเข้าใจก็อาจจะพูดบ้างแล้วก็มีภาษาไทยที่แปลโดยอะไรนะ YouTube อีกทีไม่ใช่ Official ก็อาจจะมึนๆหน่อย We're excited to be able to, it's going to launch in ChatGPT Plus immediately and quickly coming even to the free tier. This is just the start of what we plan to do with our partners in OpenAI to bring the best of Bing to the ChatGPT experience. Next, we're bringing the น่าจะทำไปเชื่อมนี่ไง Windows Copilot อยากเห็นปุ๊บก็มา You're going to hear a lot from Panos tomorrow about it, but คือไอ้ Copilot เนี่ยมันเป็นผู้ช่วยเหรอครับไอ้พวกที่เป็นแชทอะไรเงี้ยแต่คิดว่าการใส่เข้ามาใน Windows น่าจะมีอะไรเยอะขึ้นมันจะคล้ายๆกับพวก Cortana เมื่อก่อนนะครับที่ Cortana พยายามจะเป็นอะไรเงี้ยที่ Kippy อะไรพวกนี้นี่ไงครับเหมือนพิมพ์คำสั่งอะไรได้อะไรเงี้ยสั่งให้ Windows ทำอะไรก็ได้อะไรเงี้ยนี่ครับเห็นไหม How can อะไรเนี่ย
นั่นไงครับจริงๆด้วยผมว่าแล้วนี่ไงอยากได้ทีมดาร์กก็กดได้เลยไม่ต้องเข้าเซตติ้งอะไรเลยอันนี้ที่เขาโชว์นะส่งไฟล์ได้ด้วยเหรอเฮ้ยเจ๋งนะสั่งให้เปิดเพลงได้ด้วยเหรอใน Spotify อันนี้อะไรทำโลโก้ส่งโลโก้ What do you want to wish image เฮ้ยสั่งให้ส่งได้เลยอ่ะสั่งให้ส่งเข้าไปในทีมเฮ้ยอันนี้เจ๋งครับอันนี้แหละที่ผมอยากเห็นเพราะว่าเมื่อก่อนคอร์ทาน่าอะไรพวกนั้นอ่ะมันเน่ามากดูจากเมื่อกี้ไอ้ที่เขาโชว์นะดูจากที่เขาพรีเซนต์เมื่อกี้นะมันดูโอเคสั่งได้วันละครั้งป่ะ ตอนนี้จะสั่งได้20 ครั้งแล้วครับ Co-pilot stack We want to make that available so that everyone here can build their own co-pilot มีปลั๊กอินแล้วก็ extensibility everything from the AI infrastructure to the foundation models to the AI orchestration all the way up to your co-pilots and its extensibility. In fact, the other thing that we're going to do is have common extensibility across all of these surfaces, right? Whether it is ChatGPT, extensibility, Microsoft 365 Copilot, or all of the Microsoft Copilots, and of course your own copilots we can share. เขาจะมีปลั๊กอินให้ใช้ extensibility model. This is one of the most powerful things for your developers, for every developer to be able to write a plugin and have it reach billions of users across all of these surface areas. So to be able to show you everything in action from both the plugin extensibility to all of the copilots we announced, let me invite up on stage Yusuf Mehdi to come show you all of this. มีปลั๊กอินใส่ปลั๊กอินได้อย่างเงี้ยเหรอ สวัสดีทุกคน We're making fast progress on delivering our vision of your copilot for the web. มีเซนได้ชื่อมากงานแบบนี้มันเป็นอย่างเงี้ยนะครับ มันจะไม่อลังการหรือว่ามีความว้าวเหมือนพวกงานเกมอะไรพวกนั้น Web and for business. And today, as Satya said, we're excited to announce that we're going to bring ChatGPT and Bing together as with the default search experience to give you ส่วนใหญ่มันจะพูดเนี่ย more timely answers. Let's take a look. Here I am in ChatGPT, and as you can see now, Bing is the default. ถ้าเป็นแบบเฉพาะ develop แบบโอ้โหน่าเบื่อโคตรจะน่าเบื่อคนนี้เยอะเลยถ้าเป็นแบบเปิดตัวอะไรที่มันเกี่ยวกับผู้ใช้ทั่วไปอ่ะอันนั้นน่าจะสนุกหน่อย Apple ไม่ชื่อเลยดูเพลินมากอ๋อครับหมายถึงงาน develop ใช่ไหมคืองาน develop อะมันน่าเบื่อเยอะมาก น่าเบื่อเยอะ And when I come in and select it, I can now ask sort of real-time queries. For example, let's ask what I should expect to hear about build and .NET. And what you can see is the results now are more up to date. อันนี้น่าจะเป็นแบบเขาลองใช้ปลั๊กอินให้ดูมั้ง In fact, if you can see the links on that page there, you can click those and those will take you straight to a web page that's sourced by Bing. We're also excited. Yeah, absolutely. You can clap for it. อันนี้คือ no plugin. We're also excited to announce that we're going to bring interoperability between ChatGPT and Bing for plugins. So you write them once and they're going to run everywhere. So as you can see here in ChatGPT, I've got Zillow and Instacart enabled. But I want to show you here in Bing Chat. So Instant. We'll over, and you can see again, I've got the same plugins now in both Bing Chat and in ChatGPT. And what we're going to show you now is I'll do a search here for houses in Chicago, and I can ask for a set of criteria, learn a little bit about the neighborhoods.
And now I can automatically call Zillow by saying, hey, give me 3 houses in a certain price range that ไอซิลโลนี่มันช่วยทำอะไรอ๋อ meet my criteria. And what you can see is now I get these great options, and I'm also going to get all หมาย of ถึ the ง other great หมาย things ถึง you เป็น get ตัว with ช่วยนี่ไงซื้อบ้านเหรอ เป็นตัวช่วยซื้อบ้านเหรอ Bing, like helpful city guides and maps. ไม่ได้หมายถึงเนื้อหานะแต่การพรีเซนต์นำเสนอไม่มีอะไรน่าดึงดูดอ๋อครับคือพรีเซนต์ไม่สนุกอะไรเงี้ยนะ And prompts. I'm going to tell you now how we're going to further add value to the plugins that you write. They're going to work not just in chat and ChatGPT. They're going to work across the entire web, ทั่วทั้งเว็บ courtesy of the Edge browser. So here's an example. I'm on a web page here checking out a recipe for a cake. อ๋อนี่ไง And หน้า now I ตาใหม่ can call Bing ที่ผมจะ Chat ลองแล้ว and ไม่เห็น ask มี it ให้ to ลอง tell me, hey, give me the ingredients from this web page. And notice Bing can read the context of the web page, understand those ingredients. อันนี้สูตรอาหารใช่ไหมครับ And หนึ่ then ง I แค can ป say, hey, นะ give me a shopping list for this. And it'll automatically call the Instacart plugin, take those ingredients that right off the page and put them into an Instacart shopping. And with one click, I can get those now Shopping delivered มา to my house. This is incredible productivity benefit for people. อ๋อก็คือ Let me สูตร show อา you หาร now แล้วก็ how ช้อปปิ้งได้เลยใช่ปะ Microsoft 365 how you'll be more Copilot productive at work. ก็น่าจะหมายถึงว่าเขาเอาไอ้ Copilot เนี่ยมาใส่พวก PowerPoint Excel อะไรพวกนั้น Now นี่ I'm ไง in Microsoft Word Word, and I'm going to need some help for drafting a legal contract. I got a legal contract here, and I need some help with ช่วยอะไรได้บ้าง California law. So I'm going to call 3 plugins from Thomson Reuters to edit this document. First thing is I'll go into Copilot, and I'll pull it up, and I'll say, hey, help me understand how to edit the limitation of liability. มันบอกว่าอะไรครับ The practical replace law plugin. It'll read the document, limitation find the paragraph, and make อ๋อ that เขียนให้เลยเหรอ Next, I want to know if this is enforceable under California law. So I'll call the Westlaw plugin that will do that analysis, and it'll come back and give me an analysis about it from a legal perspective. And finally, since we're making lots of changes, I'd like to know the summary of all of these changes. And with document intelligence, I get a simple table that shows you all of those changes in an easy-to-read format. By joining the power of Microsoft คือเขาจะบอกว่าเขาเขียนlimitation อันนี้มันแปลว่าอะไรนะผมนึกไม่ออก 365 Copilot in Word with the support of these เกี่ยวกับกฎหมายเหรอ like Thomson มี Reuters. ตัวช่วยเขียน Now เกี่ยว you กับ can กฎหมาย draft ด้วย a เหรอ legal contract in the support of these real powerful plugins like Thomson Reuters. Now you can draft a legal contract อ๋อนี่ไงร่างสัญญา in so much กฎหมาย more way. อ๋อคือเขียนให้ได้เลยเหรอ One more. Here I am in Teams chat, and I'm engaging with Microsoft 365 Copilot to track website changes. Copilot will just call the Atlassian plugin to help. Atlassian Jira specializes in project and issue tracking. So it'll pull the Jira ticket automatically with the plugin, and now all I have to do is assign an owner using the Azure Active Directory, and that's it. อารมณ์ของนักพูดไม่มีความแสดงถึงความภาคภูมิใจของผลงานตัวเองเลย ขนาดนั้นเลยครับ It's all done. ผมฟังไม่ออก Plugins ผมอาจจะฟังภาษาอังกฤษไม่ออกเลย Copilot ไม่ได้รู้ถึงอารมณ์ขนาดนั้น across all พอแล้วไม่วิจารณ์ all of your business apps and the data stored in the Microsoft Graph to keep you in your flow. Finally, as Satya shared, we're excited to announce the Windows Copilot. อันนี้น่าจะได้ใช้แหละ Change how you use อันนี้ดูเข้าถึงคนทั่วไปมากกว่า Let me show it to you. Here I am. กับเมื่อกี้ Coding Word project on my PC, but I want to configure my PC to help me be more creative and more productive. อันนี้ก็ช่วยเขียนโค้ด Invoke the Windows Copilot. I now just come down here to the taskbar. I click on that, and now we'll pop up the Windows Copilot on the right. This side pane here will be consistent across every app that you use on your PC. ทุกแอปที่ใช้บน PC I can now ask it questions like, how สามารถถามได้ can I use the system to get work done? And not only will I get a bunch of great suggestions, but watch this. I can now, with one click, take action on those suggestions. For example, I can put it into focus mode. I also know that ก็คือถามไปแล้วมันจะให้ขึ้นมาอีกทีนึงว่าจะเอาไม่เอา dark mode. So with one click, I'm now here on the dark side.
And to really get going, I want to get that coding playlist going. So I'll pull the plugin from Spotify and say, give me a great coding playlist. In this case, Chill Vibes will come up. And now I'll have it ready to go. And finally, there's a suggestion here that says, hey, to organize your PC, let's take advantage of Snap. So with one click, it snaps all the windows right in the place I need them so I can be super productive. What do you think? อะไรวะอะไรวะอะไรวะ So as you can see, we have an incredible array of powerful AI-powered co-pilots. We've got over 50 plugins already available for customers. มีปลั๊กอินกว่า50ตัว I can't wait to see. อ๋อก็คืออันนี้บริษัทที่คือทำปลั๊กอินให้แล้วใช่ไหม Adobe เหรออะไรเนี่ย บิดบักเก็ตรู้จักไม่กี่ตัวเองเท่า All going to build. Thank you very much. Thanks, Yusuf. Thank you, Yusuf. We have, Yusuf ชื่อ Yusuf Yusuf said, fantastic momentum already building. And this is about really creating that opportunity for developers to reach all users across all of these surface areas. And we are so excited to see how you go about exploiting that opportunity in the weeks and months to come. Of course, when we talk about the AI platform and the Copilot stack, the next thing for us, which is really exciting, is AI Studio. จากที่ดูนี่เขาเอา AI ใส่ไปทุกตัวเลย Tool chain for you to be able to build your intelligent AI apps and your copilots. Everything from being able to train your own models to be able to then ground, whether it's OpenAI or any open source model, with data that you bring, built-in vector indexing in Azure Search, built-in support for RAG or retrieval augmented generation support, built-in support for prompt engineering with prompt flow and orchestration, and of course, built-in support for perhaps the most important feature, which is AI safety. One of the things that we've been hard at work is to build into the tool chain AI safety. We've been at work on AI safety for the last 5 years. We have principles which we have translated into a core set of processes that we implement across our engineering stack. And then, of course, we have all of the compliance and oversight. But the real challenge is not just to have these things outside the engineering process, but to build it into the everyday tool chain. And that's what we're doing with AI Studio. And it starts with testing, where there is the responsible AI dashboard that helps you during the testing phase to ensure that what you're developing is safe. We have grounding, and in fact, the prompt flow is perhaps one of the best features for you to be able to ground your models. You have provenance for media provenance, for the support for images and videos and watermarking, for your neural voice that's going to be available to all of you as you build your applications, and at deployment time. That's perhaps one of the most critical things, is we have taken all of the safety work we did, for example, for the launch of Bing Chat, and really made it available as just a set of features for any developer to use, right? You can take an OSS model and use the AI safety service to really make it at the deployment time safe. And of course, then you can even monitor the model for model drift. And that way, then you can make sure that it's not just the one time, but you're continuously looking to make sure that you have safe deployment. So we're very, very excited about AI Studio, helping every developer out here to be able to build AI applications, but build them with safety first. Let's roll the video. Introducing Azure อ๋อ AI Studio ก็คือเป็นแพลตฟอร์มสร้างแอปที่ใช้ AI ได้ Customize, train, evaluate, and deploy the latest next-generation models responsibly. With just a few clicks, developers can ground AI models with their structured and unstructured data to quickly and easily build customized, cutting-edge conversational experiences for their customers. Developers can take advantage of a new model catalog that works with the popular models organizations use, including those from Azure OpenAI Service, Hugging Face, and many other open source models. With Prompt Flow, developers can combine relevant data from your
organization and create a detailed prompt to get better results. Prompt Flow works with Foundation, internally developed or open source models, and uses popular open source tools, LangChain, and Semantic Kernel. And because the AI systems we build are designed to support our AI principles, with Azure AI Content Safety, we are making it easier for you to test and evaluate your AI deployments for safety. This is Azure AI Studio, the trusted tools มีบอกด้วยเหรอว่า the next ว่า generation safety of หรือไม่ AI safety applications. Cool. And of course, all AI applications start with data. And we're really thrilled to be announcing Microsoft Fabric. This is a product that we've been working very, very hard on over multiple years, and it's finally coming together. It's perhaps the biggest launch of a data product from Microsoft since the launch of SQL Server. It really brings together compute and storage, so it unifies compute and storage. It unifies all of the full analytics stack product experiences. It brings together governance, so it unifies governance with analytics. And most interestingly, it unifies the business model, right, across all the different type of analytics workloads, whether they're SQL, machine learning, whatever job you want, you can use the same compute infrastructure. And this unification at the end of the day is what I think will fuel the next generation of AI applications. Let's roll the video. Introducing Microsoft video. a unified data analytics platform. One product, one experience, one architecture, one business model. Unified data is stored in one lake, a SaaS data lake for the entire organization. Data is integrated and stored in an open format, allowing one copy to be used to train machine learning models, visualize data, and run SQL queries on the lake and data warehouse. A unified experience brings together all the tools data professionals need: pipelines for orchestrating data movement, experiments for training machine learning models, semantic models for defining key metrics, and much more. And for business users, Fabric brings together data for collaborating and doing ad hoc analysis in Microsoft 365. Unified governance วิเคราะห์อะไรนะเมื่อกี้ Excel อ่ะ is built in for all your data. วิเคราะห์ราคาเหรอหรือว่าอะไร With Copilot from Microsoft Fabric, AI helps everyone be more productive. Whether it's writing SQL statements, building reports, or setting up automations based on triggers. All your data, all your teams, all in one place. This is Microsoft Fabric. Fabric Microsoft Fabric. You know what the AI supercomputer did for the infrastructure layer? Microsoft Fabric will do to the data layer for this next generation of AI applications. Very, very exciting. These are just the 5 of the 50. So we have 45 more to discover throughout the conference. มี45ตลอดการประชุมอ๋อแสดงว่ามีหลายวันเหรอ build this next generation of applications. อันนี้คือเขาโชว์แค่5อันใช่ไหมแต่ตามจริงก็มี50อัน One of the things that I think we should ask ourselves as developers is why do we build? Why do we build technology? This relationship between economic progress and economic growth in technology has been there for a long time. In fact, this graph, when you see it, it's pretty stunning that for most of human history, we didn't have much economic growth, nor did we have much technology. And then something happened 250 years ago, right, which was long in building, by the way, from perhaps the Enlightenment to scientific revolution to the Industrial Revolution was close to 400 years. But then there was real progress. You see that slope going upwards. And then, of course, over the last 70 years, information technology has played a role across all of those sort of seminal moments on the march towards that dream machine. And of course, we now enter the age of AI, and we get to define what that slope looks like going forward for economic growth.
But it's not even just economic growth on its own, right? We don't build just because we want economic growth. We want economic growth. มีขยาย Have human development index growth. We want the lifespans to go up. We want education and prosperity and standard of living to go up everywhere. That's why we build. That's why we innovate. That's why technology exists. It's not for technology's sake, but it is for that broad impact. And to me, this all came together. You know, in January when I was visiting India, I had a chance to see this demo, and it sort of had a very profound impact on me because at some level it sort of motivated me to go into this next wave with that much more vigor to ensure that this time around, this technology reaches everybody in the world. There are two things that stood out for me, right? That things that we build can in fact make a difference to 8 billion people, not some small sort of group of people. ไม่ใช่กลุ่มเล็ก To be able to do that by diffusion that takes days and weeks, not years and centuries. Because we want that equitable growth, we want trust in technology, we want to ensure that we protect those fundamental rights that we care about, and that we do this in such a way that we manage our energy transition given the finite resource we have in our planet. That's, at the end of the day, what grounds us in our mission, to empower every person and every organization on the planet to achieve more. And so I want to leave you with this video of what you as developers are going to do in the days and weeks and months and years to come is going to have the most profound impact of any technology to 8 billion people all around the planet. Thank you very much and have a fantastic build. मैं एक किसान हूँ अपने ही गांव में हमारी ज़मीन है 2 एकड़ उसमें ही हम खेती उगाते हैं रबी की और खरीफ की दोनों फसलें उगाते हैं जिसमें गेहूं है बाजरा है तिल्ली है सरसों है बट यहाँ मेवात में कंदर बहुत से गांवों में न्यूज़पेपर नहीं पहुँच पाते हैं ये सरकारी स्कीमें पहुँचती हैं लेकिन ग्रामीण इलाकों में लोग योजनाओं की स्कीम पहुँच भी नहीं पाती है These are all communities living in media dark areas, which means that penetration of traditional media like television and radio is very sparse. There's also literacy challenges, so things like newspapers have a very low access in these areas. In India, we have 22 constitutionally recognized languages, but apart from that, we have more than 100, almost 120 languages. Being able to provide justice to each and every citizen in their own language, it's a challenge, but it's also an opportunity. Jugalbandi is a chatbot that we built to solve 2 problems. One is this linguistic divide and the technological divide. We collected millions of parallel sentences for machine translation. We collected thousands of hours of data for speech recognition. And then we built state-of-the-art models on top of it using Bhashini speech recognition models and Azure's OpenAI. So these capabilities allows us to understand language, transcribe it, translate it, and also synthesize it back in the form of speech. चाचा यू जुगलबंदी है यहाँ पे हम लिख के भी और बोल के भी कुछ भी जो हमें स्कीम चाहिए सरकारी योजना है उनके बारे में जानकारी ले सका मैं किसान हूँ मुझे सरकारी योजना कैसे प्राप्त हूँ मेरा नाम जुगलबंदी है मैं एक असिस्टेंट हूँ जो आपकी सरकारी योजना के बारे में जानने में और उसके लिए एनरोल करने में आपकी मदद करूँगी तो वहाँ से हमें लिखित में भी और ऑडियो में भी दोनों तरीके से जवाब आया और किस किस डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत पड़ती है और किस किस फॉर्म की ज़रूरत पड़ती है The Ministry of Electronics and IT in the country has been working on this for the last 5 years now. And when ChatGPT was launched, that was really the catalyst for us being able to bring these pieces together. We've been able to categorize the diversity of India as an innovation opportunity. And if you're able to do that successfully, you're able to do it for the world. นั่นไงจบจริง Or the Copilot, of course, for the web in Bing and Edge,
sort of workflows, what nuances มีที่น่าสนใจอันหนึ่งคือนะเดี๋ยวผมย้อนกลับมาดูที Next, we're bringing the co-pilot to the biggest canvas of all. You're going to makeทำไมไอคอนเป็นอย่างเงี้ยอันนี้คือไอคอนโคไพลอตใน Windows นะคล้ายๆกับ365เลยอันเนี้ยมันบอกว่าอะไรก็คือ revise ก็คือเขียนเหรอก็คือแก้ไขคำเขียนได้เหรอ submit หรืออะไรอันนี้ก็คือทำงานกับทุกแอปใช่ปะก็คือสั่งงานแอปได้เนี่ยอยากจะฟังเพลงอ่ะ Music to work to มันก็แนะนำเพลงมาให้อันนี้ก็กดของอันแรกไปก็ได้ชื่อคนนั้นมาเลยเนี่ยก็ดูสะดวกดีครับอันนี้อะไรเนี่ยAdobe Adobe วาดไอคอนวาดรูปเสร็จแล้วก็ส่งไปในแชทนี่ได้เลยใช่ปะแล้วก็พิมพ์เหมือนก็ถามว่า what do you want to do เนี่ยอันนี้ก็คือจะทำอะไรกับรูปใช่ไหมอันนี้ก็บอกว่าส่งโลโก้ไปได้ไหมในทีมในดีไซเนอร์เนี่ย มันก็ส่งให้โอเคและนี่ก็คือที่เขาเอามาโชว์ Windows Copilot แก้ไขเรียบเรียงให้ใหม่ก็มีอันเนี้ยแหละที่ผมว่าน่าสนใจแล้วก็น่าลองแต่ไม่รู้เขาพูดถึงว่าวันให้ใช้ไหมSo we're going to talk a lot more about Windows, tomorrow when panel. แสดงว่าที่เขาบอกมีหลายวันนี่คือเขาจะมาเล่นให้ดูไอ้ Windows Copilot เลยเนี่ยนี่ไงพานอสThe other thing that we're also very excited to launch ผมว่านี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละก็หลักๆก็น่าจะประมาณนี้นะมั้งก็ดูจากสโคปส่วนใหญ่เขาแล้วก็คือ AI ที่จะเอามาฝังทุกโปรดักต์เขาในทุกๆโปรดักต์เขาก็คือจะเอา AI มาใส่ให้หมดอันนี้อะไรเนี่ยผมเพิ่งเห็นเล่นเกมได้ด้วยเหรอ Modern
อันนี้มันบอกว่า how do I create photo album เหรออ๋อก็คือก็มันก็บอกวิธีมาใช่ไหม open อัลบั้ม new อัลบั้มอันนี้เข้าเว็บเหรออันนี้คืออะไรทำไมมันเข้าเกมอะ So cool. So we're going to talk a lot more about Windows, you know, tomorrow when Panos is up here. The other thing. ดูท่าก็ประมาณนี้นะครับก็อีกอันหนึ่งที่ผมโคตรอยากเห็นเลยคือมันเป็นคอนเซปต์ของ Google ที่ตอนเปิดตัวของ Stadia มันเป็นคอนเซปต์ของ Google คือสมมุติเราเล่นเกมอยู่ใช่ไหมเราเล่นเกมอยู่แล้วเรางงว่าเฮ้ยตรงนี้มันไปยังไงของ Google ที่เสนอคอนเซปต์มาคืออารมณ์แบบก็สามารถเซิร์ชได้ทันทีเลยว่าไอ้ตรงเนี้ยไอ้ที่เราอยู่ตรงเนี้ยคือไปยังไงแต่ที่ผมเห็นที่อยากเห็นอีกอันหนึ่งก็คือไอ้เกมเนี่ยคอนเซปต์คล้ายๆกับ Stadia แต่อันนี้คือใช้ AI ก็คืออารมณ์แบบคล้ายๆกันคือเราอยู่ตรงเนี้ยเราไปไม่เป็นละเราก็บอกให้ AI มันบอกว่าไปยังไงอะไรผมว่ามันต้องมีไอ้แบบนั้นอะเข้าไปฝังอยู่ในเกมของค่ายเขาอะก็อยากเห็นไอ้แบบนั้นอีกด้วยเหมือนกันแต่ผมคิดว่าน่าจะมาแหละเพราะไอ้ Windows ไอ้ Copilot นี้ก็มาละก็ไม่น่ามีอะไรส่วนใหญ่ที่เหลือก็เกี่ยวกับเดฟทั้งนั้นอ๋อนี่ไงก็คือเขามีมาโชว์50 บวก New Update วันนี้เพิ่ง5 อันไอคลิปเนี่ยเพิ่ง5 อันตารางแรกนี่เขาพูดถึงอะไรรีแมชชีนก็คือวิวัฒนาการใช่ไหมหรือว่าไทม์ไลน์หรืออะไรตืด PC กับเซิร์ฟเวอร์นี่ก็เริ่ม1976 1990นี่ก็คือเริ่มมีเว็บละ2007ก็คือ iPhone แล้วก็มีคลาวด์2022ก็คือมี ChatGPT Paper, as we made. โอเคครับก็ปิดงานไปด้วยภาพไหนดีวะภาพไหนดีเอาภาพตอนที่ท่าน CEO เขาเดินออกมาแล้วกันนี่เล่นสตรีมกดชิปแท็บเข้าไกด์ดูได้ทุกเกม ง่ายกว่าเยอะคือโดยปกติแล้วอ่ะถ้าเร็วที่สุดก็น่าจะ YouTube ไปแหละชินกับ YouTube ไปแล้วผมว่าระบบแบบสตรีมอ่ะที่
ที่คุณโอมิดบอกอะเรื่องไกลเรื่องอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมเชื่อว่าอนาคตเขาจะทำให้มันง่ายขึ้นโอเคครับก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละลองดูครับคลิปแรกเดี๋ยวApple เหรอ WWDC 2023ใช่ปะถ้ามาไม่ดึกอาจจะดูเป็นไลฟ์ไปเลยจะได้แบบนั่งสดไปเลยWWDC 2023ก็เริ่มวันแรกวันที่5มิถุนาวันจันทร์เริ่มวันที่5มิถุนาจนถึงวันที่9คือไอ้ช่วงเนี้ยมันจะมีงานแบบนี้แหละเยอะมันจะมีมาเรื่อยๆหลายๆวันบริษัทเทคก็จะมาแบบนี้แหละช่วงนี้ก็โอเคครับวันที่5น่าจะเที่ยงคืนแน่ๆเลยวันที่5แหละแต่ดึกไม่ใช่ตอนเช้าแน่นอนก็เดี๋ยวไว้มาไลฟ์งานนั้นใหม่นะครับก็งานนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนงงวยอยู่ว่าไม่รู้ต้องพูดอะไรดีก็พูดไปตามที่เห็นแค่นั้นแหละโอเคครับก็ไว้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวงานหน้ามาใหม่นะครับผมสวัสดีครับขอบคุณคุณโรมิตด้วยครับที่เข้ามาอีลุงตุงนังด้วยกันบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ